Ubu turiko turatunganya neza n'ikibazo c'ubutungane. Turipfuza yuko igisata cose, urwego rw'igihugu hose, haba uwujejwe ubutungane, ko twasanze igituma ubutungane dukunda kubunegura, tuguba tubunegura, twasanze abacamanza umenga ni basinda bibazwa, umenga ni ukwikurayo, ntawe uzobimubaza. Ariko ubu turipfuza yuko haba umukuru w'umutumba arajejwe ubutungane ku mutumba, ku buryo urwego rw'abahuza bakoranye n'umukuru w'umutumba bagerageza gutunganiriza abenegihugu bitarinze kuja kure. Ku rwego rwa zone turipfuza yuko turiko turabitunganya, aba ariho hazoba sentare y'intango, ku buryo hariho uwujejwe ubutungane mw'izone. Urubanza urwunguruje rukava mw'izone, hamwe babaza bati: "Tubwire ingene uyu muntu bamucirirwa ngondagonde", umukuru wa sentare mw'izone akabisigura, akavuga ati: "Uyu muntu ibyo ari byose ubu bagiye gukora ku buryo atawuzorenganywa", kuko wunguruje bazobaza umukuru wa sentare bati: "Tubwire byagenze gute bacirwa ngondagonde", niwe azobigayigwa. Ku ikomine niho dushaka ko isentare nkuru y'igihugu mu ikomine ibaho, no mu iprovince uko nyene, igice cose c'igihugu kironke umuntu ajejwe ubutungane abibazwa. Rero murumva yuko ku rwego rw'igihugu turiko turondera ingene dushira kuri ya mbona kazoza turi kumwe twese. Tumaze iminsi turaba n'icyatumye Uburundi budatera imbere. Icyatumye Uburundi budatera imbere, twari twarabuze indongozi zibona kure. Indongozi zitegerezwa kuba zibona kure. Nk'ubu musitanteri tukamubaza tuti: "Musitante, iyi komine uri kwijana he? Abene komine uri kubajana hehe?" Kandi ukabisigura. Turakeneye yuko tugira indongozi zigisha abene gihugu ingene dushobora gutera imbere. Kera hariho, novuga nti hariho inyenga hagati y'abarongozi n'abenegihugu. Iyo nyenga itegerezwa kuvaho, tuje inama, tugira imigambi imwe y'iterambere. Twari twahombeye hehe? Iyo ubuze indongozi, nta bumwe buba mu benegihugu. Aho twahombeye muri ubu Burundi ni ukubera twari twaratatanye gushikaho batwibagiza, baratwibagiza neza n'Uburundi. Ni ukuvuga yuko baraduhenze kugira batwibagize ubwoko bwacu. Tumaze kwibagira ubwoko bwacu ko turi Abarundi, duca twibagira n'itongo rya Burundi. Tuvuze tuti se Barundi ni uwuserukira se w'Abarundi, uwabavyaye Burundi, kuko turi ku itongo rya Burundi, mu karere k'Uburundi. N'iri tongo iri n'igiwacu, twese turarisangiye, turarisangiye. Nico gituma umwenegihugu uwo ari we wese ategereza kuronka ahaba. Twebwe rero tumaze gusamara, ntitwari gushobora kubaka igihugu kitari rwacu. Ico gihugu nticabaho. Duca turibagira kubaka Uburundi, turibagira gukorera hamwe. Nico gituma duteye inyuma, nico gituma duteye inyuma. Ntimuze mubironderera ahandi. Ubu rero twaciye ubwenge, duciye ubwenge, ubu turazi ko turi kumwe. None rero musitantere, nagira ndaguha impanuro. Indongozi ni kizigenza. Indongozi, musitanteri aserukira ubutegetsi bw'igihugu ngaha mw'ikomine. Userukira ubutegetsi bw'igihugu, ni ukuvuga yuko abenegihugu bategereza kumva ko batunganiwe, ata muntu n'umwe abahonyora ku gakanu. Muteza kuvyumva uko nyene. Musitanteri, ni wewe uhagarariye ubutegetsi bw'igihugu. Nico gituma ufise ubucamanza, nico gituma ufise inyamiramabi, kugira ngo ntihagire umwenegihugu ahonyora ku wundi. Tuzonezerwa tubonye umwenegihugu wese yumva yuko atekaniwe, atawushobora kumurengera. Indongozi ni umuvyeyi. Umuvyeyi ategerezwa kumenya ubuzima bw'abana biwe. Musitanteri, nawe utegerezwa kumenya ubuzima bw'abenegihugu aho bari hose. Ntuzuvuge ngo hariya ni kure. Nabona ari kure, cutunganya habe ikigwati kugira baze kuba hagufi nabo yibarabara mu kigwati. Utegereza kubashikira, ukamenya n'uwuraye ubusa, ukamenya ko yaraye ubusa, ukamubaza uti: "Waraye ubusa kubera iki?" Musitanteri ni umwungere. Umwungere afise ibintu bibiri. Gukingira ibitungwa vyiwe, ntagire ifyisi zibirya. Utegerezwa kumva ko umutekano w'abenegihugu uhari. Umwungere kandi aragira nawe nyene ibitungwa vyiwe kugira ntivyone. Erega abenegihugu twebwe, umuntu wese arikunda, arashaka yuko akeza kajiwe. Musitanteri rero curaba ntihagire uwononera uwundi ngo ashaka ko akeza kajiwe. Urumva, uri umwungere, ukongera ukaba n'umurinzi.